Аэропорты, Дзӕуджыхъӕуы аэропорты абон сӕмбӕлдысты 500 минӕм пассажирыл. Чызгӕн ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвар скодтой йӕ рейсы хӕдразмӕ. Пассажиртӕн ма аэропорт фехъусын кодта ӕхсызгон хабӕрттӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бураты Диана разынд аэропорт Дзӕуджыхъӕуы 500 минӕм пассажир. Студенткӕйыл кадджын уавӕры сӕмбӕлдысты аэропорты кусджытӕ. Ахӕм бӕрӕгбон ын бацӕттӕ кӕндзысты, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд. Регистрацийы цур ӕфсӕрмыгӕнгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ лӕвармӕ. Я в шоке, если честно, я еще ничего не понимаю. Мне У вас есть с собой багаж, самое приятно. главное? Нет. Ну, теперь у вас есть место, куда вы можете его складывать. Да, спасибо большое, мне очень приятно. Я еще в шоке, ничего не могу говорить. Но мне безумно приятно, спасибо большое. Ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой иннӕ пассажирты дӕр, бацӕттӕ сын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Спасибо, дорогая. Сырх денджызы был улӕфын чи уарзы, уыдонӕн дӕр ис ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. 9 октябрӕй фӕстӕмӕ Беслӕнӕй уыдзӕн атӕхӕн Хургадамӕ. Ахӕм фадат нӕ уыд 7 азы дӕргъы. Египеты курорттӕ уарзон сты нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хсӕн. Сегодня мы встречаемся с туроператором. Абон ӕмбӕлӕм туроператортимӕ. 9 октябры уыдзӕн фыццаг рейс. Ныридӕгӕн билеттӕ балхӕнӕн дӕр ис. Уымӕ гӕсгӕ нӕ туроператортимӕ архайӕм, цӕмӕй адӕмӕн хъӕугӕ информаци фехъусын кӕной. Фыццӕгӕм ноябрӕй та байгом уыдзӕн ног рейс Дзӕуджыхъӕу Стамбул. Аэропортӕй Турцимӕ атӕхӕн уыдзӕн къуыри 2 хатты. Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.